hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Hnamv jienv mbuo dauh dauh se yiem longx nyei oc. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv bun mbuo corc maaih qangx yiem naaiv, bun cing gorngv Ziouv aengx bun ziangh hoc mbuo nyei. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv mbuo ganh oc. Aav dangh mbuo oix gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv joux mbuo Mienh nyei waac. Mbuo Mienh gorngv jamv fingx. Jamv fingx naaic eix leiz se goiv aqv, tiuv daaih mv hnangv loz nor, yangh naaiv jiex mbuo mv zoux aqv wuov nyungc wuov oc. Hnangv beiv hnangv maaih dauh fu'jueiv nor, ninh haaix zanc yaac dorh jienv cie cuotv mingh niouv siepv gau liuz aeqv, ndorpc buoz-zaux mun, fai maaih deix zungv siangx nauv nyei. Mbuo gaav laaic gorngv ninh jamv fingx aqv, duqv nzunc liuz ninh gamh nziex ninh mv zoux. Hitv deix nongx daaih ninh daaih fih hnangv nyei hnangv nor, aengx mingh niouv cie siepv nyei, ndorpc ziex nzunc nyienh daaih dongh dauh mienh mv jamv fingx, mv goiv yienc fai maiv tiuv ninh nyei eix leiz wuov nyungc wuov. Aav dangh mbuo lomh nzoih muangx diuh nzung ndaangc oc. Liuz dangh ziangx liuz mbuo maanc daaux nqaang daaih liuz gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Mienh maanc camv haic, maiv gunv nqa'haav nyei sic, kungx buatc ih zanc nyei sic, gengh korv-fiqv zinh nyaanh camv haic. Kungx hnamv zoux gong, maiv nzauh taux mbuo nyei ziangh maengc. Butv-baengc ziex nzunc oix daic, sipv mienh ndongc haaix baengh aengx daaih jaax. Hnoi-hnoi Saadaan gorngv mbuo maiv dungx nzauh heix, oix zoux haaix nyungc yaac sueih, dungx nzauh heix haaix nyungc ga'naaiv. Benx daaih mienh ceng, cingx maiv mengh ndongc hnangv fin-jaax. Hmuangx doic guangc yiem nqa'haav, mingh nziaauc baac caux doic saauv nqaang. Ih hnoi maaih kuv fienx mbuox taux mienh camv, maiv dungx kungx hnamv baamh gen camv bun mbuo kuh yiem. Zuqc goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu ninh gengh hnamv mbuo, dungx zuov gamh nziex zaih maanc, zuqc Saadaan zoux doqc bun mbuo. Tin-Hungh ninh se dongh zeiz mienh maanc wuov dauh, hnangv gorngv haaix dauh sienx kaux, mbuo maiv zuqc aengx nzauh nqa'haav. Ziouv ceix fuqv bun ninh daaih gunv jienv mbuo nyei jaa, sienx longx muangx Ziouv nyei waac, mingh nqa'haav maiv hnangv lorz maengc. Ih hnoi maaih kuv fienx mbuox taux mienh camv, maiv dungx kungx hnamv baamh gen camv bun mbuo kuh yiem. Zuqc goiv hnyouv sienx Ziouv Yesu ninh gengh hnamv mbuo, dungx zuov gamh nziex zaih maanc, zuqc Saadaan zoux doqc bun mbuo. Tin-Hungh ninh se dongh zeiz mienh maanc wuov dauh, hnangv gorngv haaix dauh sienx kaux, mbuo maiv zuqc aengx nzauh nqa'haav. Ziouv ceix fuqv bun ninh daaih gunv jienv mbuo nyei jaa, sienx longx muangx Ziouv Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv, mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv mbuo ganh. Mbuo se benx haaix dauh? Mbuo benx haaix dauh mienh se mv zeiz longc jienv jiex wuov norm dorngx. Longc jienv jiex nyei dorngx se mbuo oix benx haaix nyungc mienh. Mbuo benx haaix dauh naaic mbuo maiv haih ginv weic zuqc mbuo cuotv seix yiem haaix, benx zuqc haaix dauh nyei fu'jueiv, benx zuqc haaix fingx mienh, naaiv mbuo maiv haih hiuv, mv haih ginv yaac mv jienv jiex nyei dorngx. Mbuo mv zeiz gorngv haaix dauh cuotv seix jomc ziouc yietc liuz jomc, haaix dauh cuotv seix daaih butv zoih ziouc yietc liuz butv zoih, fai aeqv, da'baav mienh, domh mienh ziangh duqv nzueic gau mbuo ziouc mv zeiz gorngv mbuo ganh yaac haih ziangh daaih hnangv domh mienh nor longx. Mv baac jienv jiex se mbuo ganh ginv gorngv mbuo oix benx haaix nyungc mienh. Yie oix benx kuv mienh, yie oix benx mienh longx mienh, yie oix benx gorngv-baeqc nyei mienh, yie oix pienx mienh nyanc, fai aeqv, yie oix zoux nyungc-nyungc weic tengx duqv zuqc mienh, bun mienh bangc duqv zuqc nyei wuov nyungc wuov. Hnangv naaic benx haaix dauh se mv longc jienv. Gauh longc jienv jiex nyei se mbuo benx haaix nyungc mienh, naaiv se gauh longc jienv orqc. Mbuo oix benx naaic mbuo ginv duqv nyei, yiem mbuo ginv, yiem mbuo zoux, mbuo ziouc benx wuov nyungc mienh. Se gorngv mbuo maaih hnyouv dingc ziangx gorngv yie oix benx kuv mienh, yie oix zoux longx, mbuo hnamv nyei jauv ziouc dorh mbuo mingh zoux longx wuov bung. Mbuo oix zuqc sienx gorngv fai mbuo sienx horpc nyei jauv. Mbuo hiuv duqv fai sienx gorngv yie haih zoux nyei, yie henv nyei, liuz aeqv, yie yaac maaih doic longx nyei, dongh wuov bungx duqv hnyouv yaac sienx duqv ninh mbuo nyei wuov nyungc doic wuov. Da'faanh mbuo hnangv nor sienx duqv horpc, mbuo funx gorngv mbuo haih nyei nor, mbuo zoux haaix nyungc mbuo yaac mv gamh nziex. Da'faanh mbuo funx gorngv mbuo henv nyei, mbuo haih haaix ndau fiungc dien mbuo yaac mv benx haaix nyungc. Mv zeiz gorngv haiz dien haaix nyungc yaac gamh nziex gau, aav dangh haih benx haaix nyungc. Mbuo baamh mienh nyei maengc mv zeiz saeng-kuv, mv zeiz gaeng. Ninh mv haih liemh zeih haih benx haaix nyungc. Meih haiz haaix nyungc yaac baac, haaix ndau mun yaac zeiz, mbuo mv zeiz haih liemh zeih mingh orqc. Haaix nyungc mun liuz dangh ninh daaih haih longx nyei. Nyungc baav naaic ninh benx pou-tong nyei sic, mbuo ganh mv dungx hnamv daaih haeqv zuqc mbuo ganh. Da'faanh yie funx gorngv yie henv nor, yie ziouc mv zuqc gamh nziex. Yie butv baengc aav dangh yie daaih haih longx nyei. Haaix ndau mun yaac baac, aav dangh ninh manc-manc longx aqv. Mbuo ziouc mv zuqc gamh nziex. Fai mbuo hnamv taux haaix nyungc yaac baac, se gorngv oix zuqc guangc nyei, guangc duqv nyei. Mv baac aengx gauh longc jienv naaic se mbuo longc nzengc hnyouv, longc nzengc qaqv, zoux ndaangc, zoux liuz mv duqv nor, mbuo cingx daaih manc-manc guangc. Mv dungx gaengh guangc ndaangc, mbuo zoux dangh ndaangc, se gaax duqv nyei fai mv duqv, norm dorngx se jienv nyei. Haaix nyungc yaac zeiz ninh maaih i bung. Mbuo nyei zinh yaac maaih i bung, i maengx. Mbuo mienh yaac maaih i bung, maaih longx caux mv longx. Liuz mbuo yaac maaih i bung, mbuo haih nyei fai mbuo maiv haih. Naaiv se dauh dauh mienh zungv maaih, mv zeiz daan mbuo ganh. Mbuo se maiv horpc zuqc mangc piex mienh, zeiz nyei, longx nyei. Mv baac aengx longc jienv jiex mbuo ganh mv dungx mangc piex mbuo ganh. Mv zeiz gorngv mv mangc piex mbuo ganh naaic, mbuo ziouc ceng-hlo, mbuo ziouc zoux maux, mbuo se mv zeiz hnangv nor. Mv mangc piex ganh se mv mangc doqc ganh, zoux bun ganh haiz zungv haiz mv benx deix caux mienh camv, hoic jienv mbuo. Da'faanh mbuo nyei hnyouv mangc piex mbuo ganh nor, mbuo ganh hemx mbuo ganh, mbuo ganh zioux mbuo ganh, gorngv nyungc yaac mv benx muangx. Naaiv se mbuo mv horpc mangc piex. Mangc piex ganh se mangc piex zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv, weic zuqc Ziouv bun mbuo cuotv seix daaih benx zuqc naaiv nyungc mienh hnangv nor. Weic naaiv nor, se gorngv mbuo mangc piex mbuo ganh, se dorngx mbuo mangc piex Ziouv, weic zuqc Ziouv se benx mbuo nyei ziangh maengc wuov dauh Ziouv. Mv gunv mbuo mangc piex mbuo ganh, mangc piex mienh, yaac daaih mangc piex wuov zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv. Hnangv naaic mbuo mienh mangc mienh oix zuqc mangc buatc Tin-Hungh, mv dungx mangc mienh liuz aeqv, mangc piex orqc. Fai mbuo zuqc liepc dingc hnyouv ceix mbuo ganh, ceix duqv mbuo ganh jiez sin daaih se gauh yaauc jiex, dongh waac zuov jienv mienh daaih ceix mbuo. Mbuo ganh maaih hnyouv ceix mbuo ganh nor, gauh hec, dangh mienh aengx daaih tengx deix mbuo aengx gauh siepv. Se gorngv haaix nyungc mbuo yaac zuov jienv mienh hnangv nor, ninh gengh donc, ninh yaac aqc duqv ceix nyei orqc. Mbuo ganh oix zuqc maaih hnyouv ceix mbuo ganh. Mbuo ganh maaih hnyouv oix caengx mbuo ganh jiez sin daaih. Mbuo ganh yangh caux bun mienh dorh mbuo, Mbuo ganh yangh gauh yaauc jiex oc. Mienh dorh mbuo naaic, mbuo gaav laaic njien-youh, mv baac za'gengh mv njien-youh. Mbuo ganh nor, ndorpc deix, king deix, lorz ga'naaiv baav jienv deix, mv baac haih mingh nyei. Se gorngv aengx maaih dauh mienh daaih caux mbuo gorngv ninh mbuo tengx mbuo, tengx nzengc yaac mv haih tengx. Tengx dangh baav, nzunc baav yaac mv zeiz gorngv tengx duqv zuoqc. Longx jiex se haaix nyungc yaac baac, mbuo ganh oix zuqc zoux, mbuo ganh dongz sin, mbuo ganh dongz buoz gauh yaauc jiex. Mbuo oix zuqc hiuv duqv mbuo ganh se oix haaix nyungc, mv oix haaix nyungc, haih haaix nyungc caux mv haih haaix nyungc, meih ganh gamh nziex haaix nyungc caux meih mv gamh nziex haaix nyungc. Mbuo mienh daamv faix nyei jauv yaac mv fih hnangv, daamv hlo nyei jauv yaac mv fih hnangv. Dauh baav daamv hlo jiex mingh jiex daaih niouv cie mv gamh nziex. Dauh baav zoux saeng-eix caux mienh gorngv taux maaiz maac nyei jauv ninh daamv hlo ninh mv gamh nziex, mv baac ninh maiv doic niouv cie. Dauh baav daamv hlo nyei niouv cie jiex mingh jiex daaih mbienc, mv baac ninh mv maaih daamv njiec buonv, mv maaih daamv caux mienh gorngv taux saeng-eix nyei jauv. Dauh baav daamv faix se gamh nziex gaengh gueiv. Dauh baav daamv faix se gamh nziex janx-daic. Dauh baav daamv faix se gamh nziex janx-nangh. Mbuo mienh nzengc-nzengc camv gorngv, janx-daic naaic mv gamh nziex lorqc, gamh nziex janx-nangh. Maaih deix mienh gamh nziex maiv doic mbuo ganh yiem, oix zuqc maaih doic mbienx jienv. Dauh baav mienh gamh nziex nzeix cuotv mingh caux doic, mbuo mv haih nziaauc, mv haih caux mienh gorngv waac, oix mbuo ganh yiem. Hnangv naaic mbuo mienh gamh nziex nyei jauv mv fih hnangv, daamv hlo nyei jauv yaac mv fih hnangv orqc. Maaih cong-mengh nyei mienh aeqv, mangc duqv buatc dongh ninh mbuo maaih nyei ga'naaiv. Mv baac mienh hngongx mienh aeqv, ninh mbuo mangc haaix nyungc, ninh mbuo kungx mangc dongh ninh mbuo mv maaih nyei ga'naaiv. Hnangv naaic mbuo mangc nyei jauv za'naaic mv fih hnangv. Mv fih hnangv liuz nor zoux bun mbuo hnamv nyei yaac mv fih hnangv. Kouv nyei jauv yaac mv fih hnangv. Jiex daaih mbuo yaac gorngv camv nzunc nyei oc gorngv, se gorngv mbuo kungx mingh mangc dongh mbuo mv maaih nyei, mienh maaih mbuo mv maaih, hnangv nor mangc douc nor mbuo gengh kouv haic, weic zuqc hnangv haaix mangc mienh nyei yaac mv haih daaih taux mbuo dorngx, mienh nyei ga'naaiv yaac mv haih daaih benx mbuo nyei ga'naaiv. Mv baac se gorngv mbuo oix benx cong-mengh nyei mienh nor, mbuo zuqc mangc buatc mbuo maaih nyei ga'naaiv. Mbuo maaih haaix nyungc? Hnamv mienh gorngv nor, maaih deix mbuo longc qaqv nyei oix longc naaiv oix longc wuov, mv baac ih zanc meih maaih jienv loz nor, meih ganh zungv mv goux yaac mv fioux, hnangv deix nor aengx lorz duqv siang nyei daaih. Nzunc baav mbuo oix longc nyei, mv baac mbuo mv jangx taux gorngv oix zuqc fiqv, oix zuqc fioux, yaac oix zuqc hietv hnyouv goux mangc jienv dongh mbuo oix longc nyei ga'naaiv. Mv baac mbuo kungx jangx taux siang nyei, liuz la'kuqv loz nyei mingh. Hnangv naaic mbuo zuqc mangc dongh mbuo maaih nyei. Maaih deix mbuo mangc mienh maaih nyei buonc mbuo mv maaih. Mv baac dongh meih maaih nyei ninh mbuo mv maaih naaic mbuo mv mangc, mbuo kungx buatc gorngv mbuo mv maaih hnangv. Gengh zien maaih ziex nyungc meih maaih mv baac mienh mv maaih. Maaih deix mienh maaih ga'nyiec nyei ga'naaiv mbienc camv nyei, mv baac ninh mbuo hmuangv doic kouv nyei, mv sung mv sangv nyei. Meih ganh aeqv, yiem jienv sekv nzieqc nyei, mv maaih haaix nyungc sic. Hmuangv doic muoz-doic dauh dauh longx nyei. Naaiv mbuo zuqc laengz zingh yaac zuqc a'hneiv. Mbuo ganh oix zuqc sienx mbuo ganh, yaac bungx hnyouv mbuo ganh. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc mbuo mv zeiz samx-samx soqv-soqv nyei. Mbuo ganh mv bungx hnyouv mbuo ganh nor, zoux bun mbuo zoux haaix nyungc yaac mv haih bungx laangc. Mv baac mbuo sienx mbuo ganh, gorngv mbuo zoux duqv, mbuo haih zoux naaiv, mbuo yaac haih zoux wuov nor, naaiv se tengx duqv mbuo nyei hnyouv dingc duqv camv nyei orqc. Baamh gen fai mbuo yiem jienv nyei guoqv yaac benx buonc mbuo nyei dorngx. Mbuo maaih leiz yiem naaiv fai maaih leiz yiem wuov, yaac maaih leiz zoux gong lorz nyanc, weic zuqc mbuo ganh nyienx daaih yiem jienv norm dorngx nyei mienh. Naaiv gunv baamh gen ndongc haaix hlo, yaac maaih ziex norm guoqv nyei. Mbuo se benx yietc dauh faix nyei mienh. Mbuo yiem ndortv zuqc haaix norm guoqv, haaix norm deic-bung, mbuo ziouc benx wuov norm deic-bung nyei mienh. Wuov norm deic-bung nyei ndau-touv, wuov norm deic-bung nyei saeng-eix, wuov norm deic-bung nyei gong, mbuo yaac maaih leiz caux ninh mbuo juangc jienv lorz nyanc lorz hopv duqv nyei orqc. Mbuo oix njien-youh fai mbuo oix nzauh, naaiv se yiem meih hnamv nyei jauv. Meih hnamv nyei jauv naaic, se gorngv meih hnamv taux nzauh wuov bung, meih daaih nzauh. Hnamv taux njien-youh wuov bung, meih daaih njien-youh. Nyungc baav sic mbuo daaih daaih hnamv, Hnamv taux mbuo ganh dangx qiex mv baac mbuo mv haih goiv sic. Hnangv nor nor mbuo oix zuqc bungx guangc. Se gorngv mbuo mv bungx guangc nor, naaiv za'gengh hoic mbuo kouv haic. Ziex dauh mienh mv haih bungx guangc, siangx butv baengc nyei. Butv baengc daaih tengx duqv zuqc haaix nyungc mbuo? Tengx zuqc haaix nyungc mienh nyei fai? Tengx mv zuqc haaix dauh, ninh ziouc se aengx jaa gong bun mbuo. Mbuo yietv nzauh daaih, cuotv baengc daaih, nzunh oix zuqc mingh lorz ndie nyanc. Lorz ndie nyanc mv zeiz nyanc yietc nzunc longx. Aav dangh ndie-sai aengx dunx jienv meih, haaix zanc haaix zanc meih aengx zuqc daaih oc, daaih zorqv ndie nyanc. Nzunc aeqv, mbuo aengx mv dingh. Ndie yaac za'gengh mv haih dingh aqv. Oix zuqc yietc liuz nyanc ndie. Mingh haaix yaac zuqc dorh jienv ndie mingh, la'kuqv mv duqv. Kouv nyei fai mv kouv? Aav dangh nyanc yietc norm i norm mv gaux, aengx hnamv jienv mingh, aengx nzauh jienv mingh. Mv nzunc ndie-sai zuqc aengx jaa ndie bun meih aengx gauh camv loz wuov. Maaih deix jaa gau ndie yaac zungv mv tengx haaix nyungc aqv. Hnamv camv gau zungv siangx bueix mv njormh. Bueix mv njormh lauh deix, mv nzunc mbuo aengx butv ganh nyungc baengc jaa jienv aqv. Se gorngv butv ganh nyungc baengc jaa jienv, mbuo yaac maiv dingh. Aav dangh lauh deix, mbuo mv dungx bun ninh nzauh taux hnangv ndau wuov mbuo gorngv nzang nyei mienh. Ih zanc buatc maaih nyungc mienh camv nyei, zoux zoux la'guaih yiem ndau jauv-hlen yangh mingh yangh daaih, buix norm mbu'jorngx. Jiez gorn daaih mangc jienv yietc dauh mienh longx mienh, buatc lui-houx corc siang, mba'biei corc nangv nyei, mangc hmien mangc buoz-zaux haaix ndau yaac buatc corc se nzengc nyei. Aav dangh lauh mingh lauh daaih, buatc gunv zoux gunv leih hlopv. Yietc i buo hlaax jiex mingh buatc ndopv siqv, mba'biei ndaauv, siaam ndaauv. Ziex nyungc goiv jienv mingh. Dieh hnoi zinh naaic buatc yietc dauh ga'naaiv-forqv, dongh mbuo gorngv mv nzang nyei mienh. Dongh mv nyungc mienh naaic ninh mbuo hnamv camv jiex ndaangc, nzauh jiex ndaangc. Mbuo mienh gorngv nzauh gau, ziang wuov jiex ndaangc mbuo nyei qaqv mingh. Zinh naaic zoux bun diuc jaan haaix jangx ninh dangx mingh, mbuo ziouc benx naaic nyungc mienh mi'aqv. Mv nzunc mbuo ziouc mv haih gunv haaix nyungc sic aqv. Mbuo hnamv daaih, da'faanh mbuo nzauh taux norm dorngx, nzauh taux naaic bouc, ninh haih tengx haaix nyungc nyei fai? Dongh meih nzauh nyei jauv ziouc goiv daaih longx mi'aqv fai? Maiv haih zeiz nyei saah. Meih nzauh nyei jauv ninh daaih hnangv loz nor yiem jienv nyei, sic daaih mv goiv yienc. Mv baac meih ganh aengx butv baengc daaih hoic zuqc haaix dauh? Hoic zuqc mbuo nyei fu'jueiv, hoic zuqc mbuo nyei cai, mbuo nyei domh mienh, yietc zungv zungv laaix mbuo zuqc nzauh nzengc. Zeiz nyei fai? Se gorngv meih hnamv gorngv, yie naaiv mv henv, yie naaiv butv baengc mienh, liuz nor mbuo za'naaic haaix zanc yaac haiz korv-lienh jienv mbuo ganh, liuz mbuo yaac oix bun mienh korv-lienh mbuo. Gorngv taux naaiv nor, mbuo yaac gorngv jiex camv nzunc orqc. Zinh ndaangc yie faix nyei ziangh hoc se benx yietc dauh butv baengc nyei fu'jueiv. Zinh ndaangc mbuo fu'jueiv naaic yaac mv maaih haaix nyungc nyanc orqc, yiem biauv naaic. Ziangh hnoi nyei maaih ziangh hoc mbuo mingh saau mingh jiuv wuom, mv baac mv hopv wuom yaac mv nyanc hnaangx. Haaix zanc yaac haiz hnyouv ngunc, nqorngv mun, mongh longh, dongh deix buo nyungc naaiv haaix zanc yaac haiz yiem jienv. Mbuo yaac mv hiuv gorngv weic haaix diuc mbuo hnangv nor. Mbuo daaih gaav laaic zoux gorngv mbuo naaiv cuotv seix daaih mv henv nyei mienh. Butv gau baengc naaic siangx naaic gaax nyei gux, mbuo mienh naaic mv zoux gong duqv nyei fai? Yie haiz mv oix zoux gong, yie haiz kouv haic. Nyei gux mbuox yie, se gorngv meih gengh haiz mv oix zoux liangx zoux ndeic, mv oix zoux gong nor, meih oix zuqc maaic ga'naaiv. Maaic ga'naaiv nor mv zuqc faaux liangx-zorng nor, mv zuqc nyutc, mv zuqc mbiungc nor, aengx gauh njien-youh deix. Nqa'haav nyei maa haaix zanc dorh yie mingh baqv ndie. Baqv gau ndie naaic gu'kuotv gengh se gengh bei nzengc biangh biangh nyei, haaix ndau yaac kungx sim nzuih hnangv. Mangc jienv ndau waac baqv nyei dorngx. Aengx loz-hnoi nyei janx yaac mv zeiz gorngv hnangv ih zanc nor haih baqv. Maaih deix naaic baqv liuz mbuo gengh gu'kuotv om nzengc mbai ziex hnoi nyei. Da'haiz mbuo nyei orv naaic butv daaih ziangh ndunh nyei. Haaix zanc yaac zuqc buov wuom-jorm daaih zorqv sic jaauv ziemx daaih notv notv bun ninh fong, bun ninh mau mingh. Ih zanc zoux zoux a'lungh zungv oix loc haaix zanc yaac haiz norm dorngx mun gorx, mbuo nyei sim nzuih naaic haiz gengh muangx daaih. Haaix jangx kov loc baqv liuz ndie gengh lauh nor. Liuz maaih deix naaic mbuo ganh hnyouv hnamv, aav, fai duqv janx-morz tengx mbuo gorngv joux nzaih mbuox domh mienh gorngv, dauh fu'jueiv naaiv baengc hlo haic, ninh zoux mv duqv gong, zoux mv duqv gong bouh hniev, oix zuqc mv dungx bun ninh zoux gong kouv. Mbuo za'naaic aengx benx mienh lueic mienh mi'aqv, mv oix zoux gong daaih. Hnyouv kungx hnamv gorngv oix bun ndie-sai hnangv nor gorngv mbuox domh mienh. Mbuo nyei hnyouv haaix zanc hnamv gorngv mbuo se benx butv baengc nyei mienh, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor zoux cingx daaih bun mbuo mv butv baengc. Ih zanc yie ganh hnamv taux, zinh ndaangc nor mbuo hnaangx yaac mv nyanc, dorh haaix daaih maaih qaqv, wuom yaac mv hopv, hnangv deix nor mv longh, hnangv deix nor hnyouv mv munx. Hnyouv haaix zanc sie jienv ga'sie, haaix zanc yaac haih gortv mv gortv nyei heuc jienv, mv baac mv nyanc hnaangx. Ziangh hnoi tiux mv baac mv nyanc hnaangx. Aav dangh nor bueix jienv nor, sin huv jorm nyei. Ih zanc mv baac se gorngv meih mbuo seix mangc maah, mbuo bun mbuo hnyouv sie dangh, mv nyanc hnaangx, hopv wuom, ga'sie yietv kungx nor mbuo hnyouv ngunc, hnyouv mbienv, mongh longh. Zinh ndaangc se hnangv nor, mbuo mv hopv guenx wuom, yietv hopv wuom yaac haih siouc mv duqv, haih lov nyei. Nyanc hnaangx yaac da'faanh buatc lai benx lai-torng fai ndorn nyei nor yaac nyanc mv njiec. Hnangv nor ziex nzunc mbuo ganh hnamv nyei jauv se hoic zuqc mbuo ganh. Mbuo ganh hnamv gorngv mbuo naaiv se benx yietc dauh dongh waac yiem haaix ndau yaac kungx nyiemc suei nyei mienh, yiem haaix yaac mv maaih qaqv, baengc hlo haic nyei mienh. Mbuo naaic benx yietc dauh dongh waac mv maaih banh zeic nyei mienh, haiz mbuo ganh faix mingh bueix yietc nzunc ndie-biauv nzuonx daaih naaic, haiz mbuo ganh yangh jauv naaic haaix jangx haih dorh gangx yangh nyei, nziaaux taux nor haaix jangx haih dorh jienv mbuo mingh nyei. Domh mienh haaix zanc gorngv mbuo ba'laqc jaic jiex ndaangc nor, diex hnoi domh jaangv haih nyau jienv faaux guaix lungh nyei oc. Domh nziaaux yietv taux nor zuqc mingh lorz waac ndiangx-gorn wuonv nyei nanv jienv nyau jienv oc. Weic zuqc mbuo yiem ndeic naaic ninh yiem waac mbong ninh juix nyei. Maaih deix domh nziaaux yietv taux nor buatc lamz yaac dongz, mbuo nyei ndeic-liuh yaac dongz nor mbuo ziouc maiv doic. Domh mienh gorngv maiv doic, mv duqv mingh yiem lamh ndiev, cuotv ga'nyiec mingh lorz dorngx, wuonv nyei dorngx nanv jienv oc. Weic zuqc mbuo hnamv nyei jauv zoux bun mbuo ganh korv-lienh mbuo ganh, liuz oix bun domh mienh korv-lienh mbuo, yaac oix bun ndie-sai korv-lienh mbuo. Domh mienh nor hnangv haaix ninh yaac korv-lienh mbuo nyei lorqc. Mv baac ndie-sai naaic ninh hnangv daaih haih korv-lienh mbuo. Ninh nyei gong se tengx zorc baengc mienh hnangv. Mv baac ih zanc Ziouv tiuv mbuo hnamv nyei jauv. Mbuo zinh naaic mv maaih gorngv yie benx butv baengc mienh, yie benx baengc hlo nyei mienh, yie benx mv henv nyei mienh, yietc zungv tiuv mi'aqv. Tiuv mingh sienx gorngv yie benx henv nyei mienh, yie benx mv butv baengc nyei mienh. Se gorngv yie butv baengc aav dangh ninh daaih longx mi'aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv oix zuqc hopv wuom, oix zuqc nyanc hnaangx, nyanc deix biouv, buoz njormh gaux, hitv kuonx gaux, yaac mv zeiz ziangh hnoi bueix jienv mbuo jienv wuov biauv. Mbuo zuqc jiez sin, mbuo zuqc mingh zoux gong, mbuo zuqc cuotv qaqv. Nyungc-nyungc ninh mbuo haih hiuv liuz mbuo sienx dingc, liuz zoux bun mbuo hnamv nyei jauv zoux bun mbuo mv zuqc nzauh. Mv zeiz hnangv zinh ndaangc nor mbuo daaih kungx hnamv gorngv mbuo naaiv nor, haih ziangh duqv 40 hnyangx mv hiuv. Zoux zoux yietv jangx taux gorngv lauh mbuo zuqc daic aqv, mbuo zungv gaengh hlo mbuo daic aqv nor, mv duqv buatc mbuo domh mienh aqv nor, mbuo ganh jaa hnamv jaa nzauh, jaa hnamv jaa nzauh, maaih deix mbuo ganh bingx jienv nyiemv, mv bun domh mienh buatc. Mv baac se aengx maaih yietc diuc yie ganh hnamv gorngv weic haaix diuc ndongc naaic gamh nziex daic. Da'yietv se mbuo mv gaengh maaih Ziouv nyei maengc. Mv gunv faix nyei mbuo gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh, mv baac gengh zien mbuo mv gaengh zipv Yesu bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv. Ziouv Yesu mv gaengh duqv zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Weic naaiv, mbuo cingx daaih gamh nziex zoux deix haaix nyungc yaac gamh nziex daic. Butv deix baengc yaac gamh nziex daic. Butv nzunc baengc nor gamh nziex gau, haaix zanc naaic gaax domh mienh naaiv hnangv nor naaiv haih daic nyei fai? Mbuo jaa naaic domh mienh, domh mienh jaa gamh nziex, domh mienh yaac aengx nyiemv, mbuo yaac aengx nyiemv. Hnangv naaic mbuo oix nzauh, mbuo oix njien-youh, mbuo oix sienx dingc mbuo ganh nyei jauv se yiem mbuo hnamv nyei jauv. Weic naaiv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, meih mbuo oix zuqc tiuv goiv meih mbuo hnamv nyei jauv yienc meih mbuo nyei eix, weic meih mbuo haih zoux duqv horpc Ziouv nyei eix. Mv baac se gorngv mbuo mv kangv tiuv, zinh ndaangc hnangv haaix, ih zanc nyienc daaih hnangv wuov. Hnangv nor nor, mbuo ziouc yietc liuz zoux wuov mbuo hnamv nyei jauv nyei nouh. Mbuo nyei maengc mbuo yaac zuqc ginv doic. Nzunc baav mbuo gorngv oix zuqc maaih nziaauc doic camv nyei, mv baac gengh zien mbuo gorngv mbuo mv zuqc maaih doic camv, mv baac mbuo ginv doic longx nyei. Doic longx nyei naaic maaih dauh fai i dauh gaux haic aqv. Mv gunv meih i dauh fai buo dauh, mv baac meih za'gengh zuoqc jiex, maaih haaix nyungc meih yaac gorngv mbuox ninh, fai ninh maaih haaix nyungc meih yaac oix naaic taux ninh, maaih nduqc dauh hnangv. Naaiv se longx jiex, maaih haaix nyungc mbuo gorngv duqv. Maaih deix mienh maaih camv nyei, ziangh guanh ndutv ndutc nyei, mv baac mv maaih haaix dauh dongh wuov mbuo bungx hnyouv duqv. Naaiv se mv zeiz zien nyei a'nziaauc doic. Mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv mbuo oix zuqc maaih doic nyei, mbuo ginv kuv doic daaih. Zoqc zoqc nor mv baac laanh tengx duqv laanh, laanh bungx hnyouv duqv laanh. Caux ganh dauh gorngv mbuo haiz mbungh jienv mv bungx laangc, mv baac caux wuov dauh gorngv nor, yie bungx hnyouv duqv nzengc gorngv, yie gorngv liuz nyei waac yietc zungv setv naaiv, jomc naaiv, yaac nzengc naaiv mi'aqv, mv haih mingh taux ganh dauh nyei normh. Taux ziangh hoc ninh gorngv nyungc mbuox mbuo, mbuo yaac fih hnangv nyei muangx liuz, haiz liuz baac mi'aqv, mbuo mv dorh mingh douc bun ganh dauh muangx aqv. Mbuo yaac zuqc benx naaiv nyungc kuv doic. Mv zeiz gorngv, yie oix longc kuv doic, yie oix longc mienh nzuih jaaix nyei, yie oix longc mienh mv dorh yie mingh zunh nyei mienh, mv baac mbuo ganh naaiv mv zeiz gorngv zoux kuv doic. Mienh gorngv nyungc mbuox yie ziepc joux, aav dangh yie dorh mingh mbuox mienh nyic ziepc joux. Hnangv nor nor, mbuo yaac mv haih benx kuv doic. Mbuo zuqc hiuv duqv mbuo ganh benx haaix nyungc mienh, liuz mbuo ziouc ginv a'nziaauc doic caux mbuo fih hnangv nyei. Liuz nor mbuo haaix zanc yaac haiz caux jienv doic naaic haiz gorngv waac naaic haiz za'gengh haiz nduov maaih mueiz oc. Hnangv naaic mbuo nyei nyungc-nyungc mbuo haih zoux duqv nyei. Da'faanh mbuo mv dingh ndaangc, ziex nyungc mbuo mv gaengh duqv zoux, mbuo kungx gamh nziex gorngv yie mv haih zoux, zoux mv duqv. Mv baac za'gengh zien mbuo zungv mv gaengh duqv seix, mv gaengh duqv jiez gorn. Mbuo zuqc seix ndaangc, jiez gorn ndaangc zoux mingh. Se gorngv ndongc haaix longc qaqv yaac zoux mv duqv nor, manc-manc dingh oc. Mv baac mv zeiz gorngv haaix nyungc yaac baac, yietv jiez gorn zeiz gorngv haih aqv, gaux aqv, mv zoux aqv. Naaiv se benx mbuo nyiemc suei nyei mienh, suei zuqc maiv horpc zuqc suei nyei jauv. Tin-Hungh zeix mbuo mienh daaih, oix bun mbuo maaih a'hneiv njien-youh nyei yiem, bun mbuo maaih qaqv nyei, weic ndau waac ziex nyungc sic mbuo haih borngz duqv jiex mingh. Ziex nzunc mbuo la'kuqv zeix mbuo daaih wuov dauh Ziouv. Mbuo ganh hiuv duqv mbuo ganh mv baac mv ndongc Tin-Hungh hiuv duqv mbuo. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo, ninh gorngv liemh mbuo nyei mba'biei ninh zungv saauv nzengc mi'aqv. Mbuo yiem maa nyei ga'sie benx yietc ndunh nziaamv wuov zanc zungv gaengh benx yietc dauh mienh nyei qorng. Ziouv gorngv ninh hiuv duqv mbuo mi'aqv. Dongh mbuo bingx jienv yiem gu'nyuoz maa nyei ga'sie nyei ziangh hoc mv gaengh benx yietc dauh fu'jueiv, Ziouv hiuv duqv meih mi'aqv. Mv dauh Ziouv hiuv duqv mbuo gauh camv mbuo ganh hiuv duqv mbuo ganh. Weic naaiv nor mbuo zuqc laengz zingh Ziouv. Mbuo zuqc hiuv duqv mbuo ganh yaac hiuv duqv zeix mbuo daaih wuov dauh. Se gorngv mbuo hiuv duqv mbuo ganh yaac hiuv duqv zeix mbuo daaih wuov dauh, mbuo yaac haih hiuv duqv dongh waac ga'hlen nyei mienh maaih haaix dauh maaih haaix nyungc dongh waac mbuo horpc zuqc hiuv nyei, mbuo ziouc hiuv aqv. Mv zeiz gorngv mienh naaic haaix nyungc yaac gorngv mv hiuv aeqv, mbuo duqv hnangv deix nor. Maaih ziangh hoc nyungc baav mv hiuv mv benx nyungc, mv baac maaih ziex nyungc mbuo zuqc hiuv duqv mbuo ganh. Hnangv naaic ih zanc nyei mienh ninh mbuo dorh fu'jueiv, ziex nzunc ninh mbuo bun fu'jueiv ginv, naaic fu'jueiv oix haaix nyungc setv, oix nyanc haaix nyungc, oix zoux haaix nyungc, mv nyungc caux mv nyungc meih oix haaix nyungc. Naaiv njaaux bun mbuo hiuv duqv mbuo ganh. Zinh ndaangc nyei mienh ninh mbuo mv nangc naaic haaix nyungc mbuo nor, mbuo ganh zinh ndaangc mv hiuv duqv yie oix haaix nyungc, nyanc haaix nyungc yaauc, mv nyanc haaix nyungc yaauc mbuo zungv mv hiuv aqv. Sueih mienh aqv, mienh ginv bun mbuo ziouc longc. Mienh gorngv haaix nyungc yaauc, mbuo ziouc gorngv haaix nyungc yaauc. Naaiv se mbuo mienh. Jiex daaih nyei sic mbuo mv dungx mingh naaic aqv. Ging-Sou gorngv, jiex daaih nyei sic zinh ndaangc nyei hnoi naaic mv dungx naaic weic haaix diuc gauh yaauc mienh, weic haaix diuc gauh yaauc yie, yie weic haaix diuc hnangv nor. Se gorngv hnangv nor hnamv nyei mienh, hnangv nor naaic nyei mienh, Ziouv gorngv mv maaih cong-mengh. Tov Ziouv tengx jienv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo baengh orn nyei, njien-youh nyei yiem. Liuz dieh hnoi mbuo buangh liuz aengx manc-manc gorngv jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.